Nyob zoo tus phooj ywg, koj tau xa koj sab kab tes tuaj rau kuv kom kuv pab muab saib rau koj hais txog lub neej lawm yav tom ntej txoj koob txoj hmoov txoj kev khwv noj khwv haus no. Yog li no hnub no kuv yuav los mus saib koj sab kab tes no rau koj. Yuav caw koj los mus saib nyob rau sab laug ua ntej, nyob rau ntawm koj sab tes no koj yees tuaj kuj pom tsis tshua tseeb thiab, yog li no kuv yuav saib raws li qhov kuv pom rau koj xwb. Koj txoj kab tes lub neej txoj sia nyob rau sab laug nws kuj los tau zoo heev, nws tsis tu tsis muaj qhov los mus txiav qhov twg, nws kuj los txog qhov no nws kuj tseem yau li no thiab, qhia tau rau yus hais tias yus lub neej yuav khov rau thaum laus, los yog niaj hnub niam no yus yog thaum yus muaj cuab muaj yig lawm yus lub neej yuav zoo rau yus. Ua li kuv twb tau hais los ntau daim clip video nyob rau tom YouTube lawm hais tias leej twg txoj kab tes nws muaj qhov ncauj li no ces tej tub tej ki los yuav hlub yus rau thaum laus. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws, thov txim ntau, koj txoj kab tes lub cim xeeb los nws kuj los txog rau qhov no ces nws kuj zoo pem nrab lawm thiab, yuav kom zoo zoo yuav yog tom no, tab sis nws kuj los txog rau ib nrab ntau ntawd ces txhais tau hais tias nws kuj zoo pem nrab lawm. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws no mas nws tawg me ntsis me ntsis tej no yom, nws muaj qhov tawg qhov cuam tshuam me ntsis li no, nws muaj tej txoj los mus txiav qhov no. Qhov no qhia tau rau koj hais tias tej zaum yus txoj kev hlub kev cia siab rau yus txoj kev txij kev nkawm ntawd yuav tsis tshua raws yus lub siab xav siab ntshaw pes tsawg, tab sis kuj tsis yog qhov teeb meem loj, nws tsuas yog me ntsis me ntsis xwb. Txoj kev nyuaj siab los nws kuj tsis ntau, nws kuj tawg los tsuas tawg me ntsis xwb, ces qhia tau rau yus hais tias yus txoj kev nyuaj siab kuj muaj tab sis kuj tsis txog yuav ua rau yus lub neej puas ntsoj puas ntsoog. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws nws tawg li no nyob rau ntawm no, qhov no kuj yog ib qho yuav ceeb toom rau yus kom yus ua dab tsi los yuav tau ruaj siab npo, los yog ua yam twg yuav tau ua tiag tiag, yus lub neej thiaj yuav tsheej, yus tsis txhob muab txoj kev lwj siab txoj kev tu siab coj los mus xav ua hnub ua hmo. Tseem muaj dab tsi me ntsis me ntsis los yuav tau peem yus lub neej thiaj dhau mus rau txoj kev vam meej. Koj txoj kab tes lub khwv noj khwv haus los nws kuj tawm puag nram no tuaj na, nws kuj tawm tuaj nram no tuaj tab sis nws kuj tsis muaj ib txoj tseem tseem ceeb, nws kuj pom tsis tshua tseeb tab sis thaum kawg nws kuj los mus txog rau koj lub hom phiaj, txog rau koj lub siab lub ntsws lawm, qhia tau hais tias koj txoj kev khwv noj khwv haus tsis hais khwv nyiaj khwv txiaj kev lag kev luam dab tsi los xij, nws kuj yuav tau rau koj li ntawm 60 mus rau li 70% thiab. Yuav kom zoo tiag tiag txoj kab tes no yuav tsum tsis muaj tej txoj tu li no thiab yuav tsum tsis muaj, yuav tsum tsis pom tsis tshua tseeb li no na, yuav tsum pom tseeb tseeb ces thiaj yuav zoo rau yus, tab sis thaum kawg kuj los txog koj lub hom phiaj lawm thiab. Koj kuj muaj ib co kab tes los mus txiav rau saum no na, txiav rau saum no, qhov no kuj yog yus lub neej, yus niam yus txiv lub neej, thaum yus tseem ua neej nrog yus niam yus txiv nyob ntawd, tej zaum yus muaj tej qho ua rau yus tu siab nrho los yog tag txoj kev cia siab rau yus neej. Tab sis txawm li cas los xij, lub neej tom ntej yog yus lub yuav tsum tau rau siab ntso, lub hom phiaj nyob tom ntej txoj kev muaj noj muaj haus tseem tos ntsoov yus. Kuj muaj ib co kab tes nkhaus li no thiab, qhov no kuj los ib yam nkaus na, cov kab tes no, qhov no kuj yog me ntsis me ntsis txog txoj kev hlub, tej zaum yus tus hlub hlub ntawd ces yuav mus hlub luag, tus yus tsis hlub los yog tsis tshua hlub ntawd yog tus yuav los hlub yus. Koj txoj kab tes nyob rau tom sab xis tom no, txoj kab tes lub neej txoj sia los nws kuj zoo ib yam nkaus li nyob rau tom sab laug thiab, ces nws kuj zoo rau koj lawm. Koj muaj txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim lub cim xeeb los txog qhov no, nws kuj zoo pem nrab zoo nkaus kuv twb tau tham rau koj nyob tom sab laug lawm thiab. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws los nws muaj tej qhov ncau tej qhov tawg li no na, nws txog qhov no nws kuj tseem nkhaus los li no thiab. Qhia tau rau yus hais tias yus txoj kev hlub los zoo ib yam nkaus li kuv twb hais rau koj nyob tom sab laug lawm, tseem zoo li cas los yus yuav tau sau siab hlo los hlub tus uas yus hlub yus ntawd, yus lub neej thiaj yuav dhau mus rau txoj kev vam meej los yog thiaj yuav coj tau yus yim neej mus rau txoj kev sib haum xeeb ntawm lub cuab lub yig. Cov kab tes no los kuj ib yam nkaus nyob tom sab laug thiab, kuv twb tau tham lawm ces kuv yuav tsis tham rau koj ntxiv. Kuj muaj cov kab tes nce me ntsis me ntsis los rau qhov no thiab, qhov no kuj qhia tau rau yus hais tias yus txoj kev khwv noj khwv haus los yog txoj kev kawm txoj kev lag kev luam dab tsi los xij yuav tiav log los yog yuav xam leb rau yus li ntawm 30 mus has 40%. Thiab koj kuj muaj ib txoj kab tes nws ncau qhov no tuaj rau qhov no thiab. Tej zaum yog hais tias yus xav hais tias yus muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsa nyob rau txawv teb txawv chaw los yog sab ntuj tim ub, yus thov txog luag tej zaum kuj yuav muaj tus nyob rau sab tim ub los mus pab yus me ntsis me ntsis, daws yus ib txoj kev nyuaj siab mus thiab. Yog li no nyob rau ntawm koj sab tes no kuv tsuas saib pom li no xwb, vim rau qhov hais tias koj yees tuaj los pom tsis tshua tseeb thiab koj kuj yees tau ntau ntau tuaj, tab sis qhov tseem tseem ceeb sab twg los kuj pom li no xwb ces kuv yuav muab saib no rau koj xwb. Koj cov kab tes no los kuj puv puv, yog li no koj kuj yog ib tug, yog thaum koj khwv tau nyiaj lawm koj kuj yuav khaws tau nyiaj coj los cia tsim kho koj lub neej mus thiab. Qhov yuav ceeb toom rau koj ntawm koj lub neej ces koj yuav tsum tau rub koj lub siab kom ntev me ntsis, ua dab tsi los yuav tau xav ob peb laj ob peb lwm mam li ua. Txhua tsav txhua yam ntawm yus lub neej tej zaum yuav muaj qee tsav qee yam yav tag los plam mus vim yus txoj kev siab kub siab ceev me ntsis me ntsis, yog li no yuav tau ceev faj txog qhov no mus ntxiv. Ces kuv tsuas saib li no rau koj xwb, txhua txoj twg kuv ho saib tsis txhua es koj ho pom no los koj mam li rov qab sau ntawv tuaj rau kuv. Zoo nkaus kuj muaj tej txoj los li no thiab na, tej txoj los no thiab kuj pom tsis tseeb. Txoj kab tes pom tsis tshua tseeb ces tseem zoo los yuav zoo tsis tas, tseem phem los yuav tsis phem npaum twg, muab hais li no rau koj tus ua phooj ywg. Thaum kawg no thov foom lo lus zoo rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg los tau yam ntawd, tsuas txais tau txoj kev kaj siab, txoj kev nplua nuj lawm yav tom ntej.